Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba semayang online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ketiga dalam kuarter pertama 2022. Begulai enggau aku, Pastor Bruce deka ngiring atur semayang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Sadari Muli. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha oleh Saudari Marvelina, lalu kitai deka begulai enggau Pastor Sabat Dusit dalam pelajar Sekolah Sabat. Kati Jesus ibuka aku lebuh ati tusah udu. Rundingku tusut asa ka luput ai mataku labuh selalu. Aku nemu Jesus ibu iya ngasai penusahku. Lebuh pengidup aku pedis udu Jesus ibuh ke ku. Kati Jesus ibuh ka aku lebuh petang jalai ku. Atiku takut, atiku irau, kati iya bisi ibuh ka ku. Aku nemu Jesus ibu, iya ngasa penusaku. Lebuh pengidup aku pedis udu Jesus ngibuh ke ku. Kati Jesus ibuh ke aku lebuh kaban aku parai. Atiku anchur pemadu tusah kati aka kasih kitai. Aku nemu Jesus ibu iya ngasai penusaku. Lebuh pengidup aku pedis udu Jesus ibuh ke ku. Tajuk berita misyen kitai pagi tu iya nya Nengah Jalai Ke Baru. Aku rinduka gereja kami ba Kodo, Timor-Leste. Genap Hari Minggu, aku datai bersembiang ngagai gereja. Tiap kali bisi gempuru sembiang, aku nadai kala tinggal. Pia mega ba genap iti pengawa ke diatur gereja, aku mega nadai kala tinggal. Lepas nya, Mario pen datai ngagai menua kami. Lebuh ke ngelala aku ngagai rumah, Mario madahka diri datai ari endur ke jauh. Tang iya datai ngagai menua tu laban dikirumka Gereja Seventh-day Adventist nyadi pengerja Bup Kudus. Aku nadai kala ninga nama Gereja Seventh-day Adventist. Mario madah ngagai aku pasal iya ti tetemuka batang pemendar Hari Sabat ba hari ti ketujuh, lalu iya udah mutuska runding diri masuk Gerija Seventh-day Adventist. Iya muka Bup Kudus lalu ngajar pasal Hari Tuhan ti betul. Iya madahka Hari Tuhan ti bendar nya Hari Sabtu, lalu ukai Hari Minggu. Ari bukti ke ditemu ari Bup Kudus, merangka Hari Sabtu nya meh hari ti ketujuh, lalu Hari Minggu nya hari ti keterubah. Aku pun berengkah bebendar besampi ngagai Allah Taala. Aku nanya ngagai Iya sekalika aku patut agi niti jalai ke lama ke ngintu hari ti keterubah nyadika hari kudus. tauka nengah jalai baru lalu ngintu hari ti ketujuh nyadi ke hari ti kudus. Tuhan, ku aku bersampi, kati jalai ke lama nya manah tauka jalai ti baru tu manah? Dalam tempoh tiga hari aku bersampi pekara nya, udah nya aku lalu bisi kenyap lebuh ke tinduk. Dalam mimpi nya aku tepedaka dua iti jalai ba mua aku. Jalai ke lama enggau jalai ke baru. Ba mua aku mega bisi siku orang berdiri lalu bejaku, Tentu lebih manah agi enti nuan nengah jalai ke baru lalu ngelengkaka jalai ti lama. Pagi nya aku lalu dani sereta betatika tuju mimpi nya. Mimpi nya baka ti engkeman amat ga diasai aku. Sehari nya, Mario sekali agi datai ngagai rumah aku lalu mai aku nulung pangan aku, Angelo, ba kebun iya. Seraya kami ke gawa dia, Mario magi jaku Tuhan ngagai Angelo. Mario endang seruran bejaku ke Bup Kudus lebuh ke nulung orang gawa ba kebun lalu kami rindu mendingka iya. Jaku ke disebut iya sehari tu baka ti lebih agi negu ati aku enti dibanding enggau hari ke bukai. Nya alai aku lalu minta iya ngajar aku pasal Bup Kudus. Lepas ke dibaptiska berapa bulan nangkanka nya, aku lalu ngajar bini aku pasal Bup Kudus. Iya mega lalu dibaptis begulai enggau dua iti agi ruang bilik ba menua kami ditu. Pengidup kami enda tentu nyamai lepas ti masuk gerija Adventist. Udah beberapa taun bini aku ke dibaptisa, menyadi lelaki iya ke nyadi pengiring ba gerija kami suba lalu minta kami ngelengkaka pengarap Adventist. Iya mega nyau datai jari ba bini aku ba mua aku. Semina laki nuan aja ulih masuk pengarap nya, pia ku iya. Nuan enda tau enda nitihka aku. Bini aku madahka diri deka nitihka jalai ti baru. Aku udah belaki lalu bisi ruang bilik kediri empu, pia ku iya. Laki aku meh tuai ba bilik kami. Enti iya ba jalai ti deka ditengah aku, aku enda tau enda nitihka iya datai ngagai pengujung dunya. Lebuh kami ke balat amat betungga enggau pemerinsa ke datai ari kaban belayan kami, Tuhan udah manah amat enggau kami. Aku enggau bini aku udah besampika bala kaban belayan kami, ari nya indai aku enggau dua iku menyadi aku udah masuk gerija Adventist. Aku nadai tentu ngembuan duit ke mayuh dikena nyukung Injil ari pengawa aku ti nyadi security guard. Taja pia aku bisi pengering dikena magi batang pemendar ngagai orang bukai. Mai orang ngagai Jesus Nya endang tanggungpengawa aku. Laban aku nemu tiap iku mensia endang utai ti berega bendar ba mata Allah Taala. Ngagai tiap iku orang ti betemu enggau aku, aku madah ngagai sida, Jesus rinduka sida lalu Iya deka nyelamatka sida. Bersampi meh ke bala Adventist ba Kodo. Bersampi ngambika sida ulih magi Injil ngagai orang ti diau beserimbai pengidup enggau sida. Bersampi meh ke sekolah gerija ke ba indu negeri Timor Leste, Dili, ngambika bala nembiak ulih mujur belajar ba rumah bemalam ke digaga ari saup pemeri ba Sabat ke 13 ti deka datai tu. Shalom. Selamat pagi, selamat Hari Sabat bala menyadi iya ke dikerindu dalam Tuhan Jesus Kristus. Betemu baru kitai baka ke pagi tu, aku Pastor Sabat deka ngiring kitai belajar ke pelajar Sekula Sabat. Nyadi pelajar Sekula Sabat kitai baka ke pagi tu iya nya anak ti disemaya. Bala menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Tanya besai pelajar kitai minggu tu iya nya, baka ni bup Hebrew madahka sapa anak ti disemaya nya, peturun sapa anak nya? Ba skrin bisi ayat dikena kitai belajarka pelajaran Sekula Sabat. kitai baka ke pagi tu. Ayat dikingat kitai diambi ari Hebrew satu ayat satu, dua enggau tiga munyi tu, Tang ba hari ti penudi tu, Iya udah bejaku ngagai kitai ngena Anak Iya Empu, ke diletak Iya bempu semua utai, lalu ulih Anak nya Iya udah mega ngaga dunya. Anak Iya nya mandangka penampak mulia Allah Taala, lalu gamal Iya mega betul-betul sebaka enggau gamal Allah Taala. Lalu Iya ngempung semua utai di dunya enggau di luar dunya ngena jaku Iya ti bekuasa. Lebuh Iya udah ngaga chara kena muai dosa, Iya duduk muak ari kanan Allah Taala ti Pemadu Tinggi di surga. Penduluan pelajaran kitai baka ke pagi tu, sepengudah Adam seduai Awa labuh ngagai dosa, Tuhan terus besemaya deka meri Anak Iya, iya nya anak lelaki siku ti deka ngelepaska sida ari munsuh nya, ngambi pulai baru pesaka waris ke udah lenyau, lalu ngemenuhka tuju kebuah seduai udah digaga. Pemungkal tiga ayat 15. Anak lelaki tu deka ngarika sida ari ngambi tempat sida, lalu pengujung iya ngelepaska sida lalu mega munuh ular nya. Paul madahka pasal Jesus dalam Hebrew satu ayat satu ngagai lima, sepengudah ngenang baru pemandang ari Tuhan nengah bala nabi ti dulu. Jesus ke bendar magi setengah ari sejarah dalam pengidup mensia. Jesus nyadika Anak ti disemaya, Anak ti diberi Allah Taala. Iya endang penampak ari mulia Iya Empu. Ke bendar, Iya nya endang Allah Taala Empu, lalu Iya mega nyadi Penengkebang dunya, iya nya meh Jesus Kristus. Amen. Topik-topik pelajar kitai baka ke minggu tu iya nya bisi lima iti. Kesatu, ba hari ti penudi. Kedua, iya bejaku ngagai kitai nengah Anak Iya. Ketiga, penampak mulia Iya. Keempat, Iya nempa serata dunya. Lalu iya kelima iya nya, sehari tu nuan diperanak tauka diempu aku. Kitai terus ngagai topik kitai ke lumur satu iya nya ba hari ti penudi. Tanya ngagai kitai, baka ni Hebrew madahka nama utai ti menarik tauka nyelai lebuh ba hari ti penudi tu? Kitai ulih meda ba Jeremiah 23 ayat 20 madah munyi tu, Lalu ribut nya enda badu ngapa datai ke udah ngereja semua utai ti deka dikereja iya. Jemah ila baru nembiak Tuhan deka meretika utai nya enggau terang. Leka jaku ari ke penudi meri reti iya nya madahka timpuh ti deka datai ti apin ditemu berengkah ari timpuh diatu. Ulang Adat empat ayat 30 enggau Daniel dua ayat 28. Leka jaku tu bisi diguna ba surat pasal kereja rasul dalam dua ayat 17, Hebrew satu ayat dua enggau satu Petrus satu ayat 20 ti nyebut pasal timpuh Paul seduai Peter ke bendar ari penudi berengkah ari penatai Tuhan Jesus ti keterubah menya. Pemati Jesus nentuka pekara ti deka nyadi ba hari deka datai ba dunya tu taja pen pengujung nya apin datai. Semua pengawa ti udah dipunka Apai ba penatai Jesus keterubah menya deka ditembuka Iya ba penatai Iya kedua kali agi enda lama agi. Ba hari penudi, Jesus diangkat, kitai nyadi orang baru, lalu Perintah Allah Taala ba antara kitai. Ba pengujung dunya, iya nya lebuh Jesus datai kali kedua ila, kitai diangkat. Tuhan deka nempa dunya tu baru. Lalu. Perintah Allah Taala ti meruan deka didirika. Amin. Kitai ngagai topik kitai ke lumur dua iya nya Iya bejaku ngagai kitai nengah Anak Iya. Baka ni Hebrew madahka Tuhan bejaku ngagai kitai nengah Anak Iya? Kitai ulih meda dalam Hebrew 1 ayat 1 ngagai 2. Dulu kelia Allah Taala suah bendar bejaku ngagai aki ini kitai nengah mayuh macham chara, beseruranka sida nabi, tang ba hari ti penudi tu, Iya udah bejaku ngagai kitai ngena Anak Iya Empu, Iya ke diletak Iya bempu semua utai, lalu ulih Anak Iya, Iya udah mega ngaga dunya. Amen. Bala menyadi, Tuhan udah bejaku nengah bala nabi dalam pengelama lebih ari seribu taun berengkah ari Nabi Musa nyentukka Malaki. Udah nya Allah Taala jenuh. Nyadi udah 400 taun iya jenuh tauka senyap, Tuhan bejaku nengah Anak Iya Empu, iya nya Jesus Kristus. Jesus Kristus ti udah disadung nengah bala nabi pen dikamatka nengah Jesus. Jesus Kristus ngamatka sempekat Tuhan, lalu semaya ti baru pen diberi. Tuhan ulih ngereja ungkup kitai baka Iya ti ngereja ungkup Anak Iya. Chunto, Jesus duduk muak ari kanan Allah Taala, Hebrew 1 ayat 13. Lalu kitai mega deka duduk sama enggau Jesus enti kitai macha ba Pemandang 3 ayat 21. Kitai ngagai topik kitai ke lumur tiga iya nya penampak mulia iya. Baka ni Hebrew madahka Jesus nya digambarka baka penampak mulia iya? Hebrew 1 ayat 3 madah munyi tu. Ku iya, Anak iya nya mandangka penampak mulia Allah Taala, lalu gambal iya mega betul-betul sebaka enggau gambal Allah Taala. Lalu iya ngempung semua utai di dunya enggau dunya luar ngena jaku iya ti bekuasa lebuh iya udah ngaga chara kena muai dosa. Iya duduk mua ari kanan Allah Taala ti Pemadu Tinggi di surga. Bala menyadi, Jesus nya meh penampak, lalu penampak nya datai ari mulia Allah Taala Apai. Lalu iya mega mandangka pendiau Allah Taala. John 14 ayat 9 madah munyi tu. Tu jaku Tuhan Jesus empu ngagai kitai. Sapa udah meda aku, ku iya, mega udah meda Apai. Amen. Nama reti mulia? Mulia Allah Taala iya nya lebuh Iya mandangka diri ngena chara bebungkur. Mulia sereta Iya empu dipandang sereta ba timpuh nya. Pemansut 16 ayat 10, ayat 15. Lalu mega kitai ulih meda ba ayat-ayat iya ke bukai iya ke dalam slide tu. Isaiah nyebutka pasal pengawa Jesus. Mulia Allah Taala deka dipandangka. Isaiah 40 ayat 5. Tuhan mandangka Jesus nyadika penampak dunya. John 1 ayat 18 enggau John 17 ayat 26. Kitai terus ngagai topik kitai ke lumur empat iya nya Iya nempa serata dunya. Tanya ngagai kitai baka ke pagi tu. Baka ni Hebrew madahka nengah sapa Jesus nempa serata dunya? Isaiah 44 ayat 24 madah munyi tu ku iya, Aku tu Tuhan ti Juruselamat kita. Aku tu ke nempa kita dalam kandung. Aku tu Tuhan ke ngaga semua utai. Aku siku aja ke mintarka langit. Lebuh aku ngaga dunya, nadai orang nulung aku. Amen. Jesus disebut. nyadika penempa sereta pengintu dalam bup Hebrew satu ayat dua ngagai ayat tiga. Dalam Penyanggup Lama, Tuhan disebut semina Iya aja penengkebang sereta mega pengintu dunya tu. Nehemia semilan ayat enam. Nya mandangka Jesus tu lebih ari penampak Allah Taala. Iya nya meh Allah Taala ti ulih nempa semua utai, lalu nadai utai ulih bisi enti enda ditempa ulih Iya. Sereta enti nadai Iya, enti nadai Jesus, semua utai enda nyadi magang. Kolosi satu ayat 16 enggau ayat 17. Jesus ukai semina nempa kitai tang mega ngintu kitai tauka menopang. Nyadi tiap kesuh seput, tiap degup jantung, tiap timpuh kitai tetemuka Iya semak kitai lalu Jesus meh nyadika pugu endur semua utai ditempa laban kitai idup engkebut sereta diau dalam Iya. Surat Kereja Rasul 17 ayat 28. Kita terus ngagai topik kitai iya ke penudi lumur lima iya nya sehari tu nuan diempu tauka diperanak aku. Bekeni Hebrew madahka Jesus udah diperanakka maya diatu bila utai tu nyadi? Tu tanya ngagai kitai baka ke pagi tu. Hebrew satu ayat lima madah munyi tu laban Allah Taala nadai kala nyebut ngagai melikat, Nuan tu anak aku. Sehari tu aku udah nyadi apai nuan, tauka aku deka nyadi apai iya, lalu iya deka nyadi anak aku. Bala menyadi, baka ni Jesus ti udah nyadi penengkebang lalu ba timpuh ke sebaka iya mega diperanak tauka diempu? Hebrew tujuh ayat tiga madahka iya nya Jesus Nadai mega orang nemu kemaya iya ada tauka iya mati, tang iya baka Anak Allah Taala ke nyadi imam belama iya. Iya diberi nama Anak sepengudah iya nyadi siku mensia baka kitai, baka nuan enggau aku, Luke satu ayat 32 enggau John satu ayat 14. Tang rambai jaku diperanak enda nerangka pasal pengamat jalai iya diadaka dalam dunya tu. Onesimus enggau menua Korintus nyadika anak dalam pengarap ungkup Paul, Pilemon satu ayat 10 enggau satu Korins empat ayat 15. Ngena chara ti sebaka, Jesus mega diperanak, diangkat oleh Apai nyadika anak lebuh iya diangkat ari mati sereta didudukka ba mua kanan Allah Taala, Roma satu ayat tiga enggau ayat empat. Ngena jalai tu, Jesus ngamatka pengawa Mesias ti nyadi raja ari peturunan Daud tauka peturun David. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, pena inspirasi bisi madah kitai munyi tu ku iya, Kena mandangka penelap Tuhan Iya mandangka diri dalam Anak. Jesus mancharka penampak Apai sereta mandangka pendiau Allah Taala ti bendar ke semua kitai mensia. Hebrew satu ayat tiga. Lalu ba dunya tu, mensia deka tetemuka pendiau Tuhan ba tubuh mensia. Kena nyadi Juruselamat, Iya perlu nurun ke dunya tu. Lalu kena nyadi Juruselamat, Iya mega perlu ditinggika ari semua utai. Lalu Iya mega deka nyadi pengari sereta imam kitai ba bala pechara surga. Kristus nyadika terang dalam dunya lalu mulia Iya endang meri pengelantang ngagai kitai mensia lebuh Iya idup segulai enggau mensia menya sereta mega ngambika mensia tau bulih pengidup meruan lebuh sida udah nerima Allah Taala. Bala menyadi dalam Jesus Kristus baka ke pagi tu. Lalu simpul pelajar kitai baka ke pagi tu iya nya, Kesatu, kitai meda bup Hebrew tu madah ngagai kitai ya, kesatu, ba hari ti penudi tauka zaman akhir udah datai. Kedua, Allah Taala udah bejaku ngagai kitai nengah Anak Iya. Jesus nya meh ketiga, Jesus nya meh penampak mulia Allah Taala empu. Lalu keempat iya nya nengah Allah Taala, Jesus udah ngaga serata dunya tu. Kelima iya ke penudi, Jesus diperanak tauka diadaka, reti nya iya diangkat nyadi anak ulih Allah Taala sebagai penguasa iya ke disemayaka. Bala menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus, nya aja pelajaran ringkasan Sekula Sabat kitai baka ke pagi tu. Selamat Hari Sabat, Tuhan merekat ke kitai semua. Shalom. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru dalam sesi kedua. Sebedau kita deka ninga ke khotbah iya dikenataika Pastor Austin Tayo, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau pepuluhan iya ka diiring Saudara Kenny. Selamat Sabat, aram kitai besampi. Tuan Allah Apai di menua surga, kami saritu berasai gaga enggau belempung ati laban udah ulih begempuru muliaka nama Nuan Tuhan. Arap ke Nuan merekatka persembahan enggau persepuluhan kami tu ngambika iya nyadi berekat besai dalam pengidup kami, meri pengelantang mega lalu nyangkauka jiwa-jiwa baru iya ka diselamatka. Tuhan, kami nadai meminta lebih, minta mayuh laban Nuan lebih nemu agi ari suba diatu sereta belama iya. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Yesus nyadi Juruselamat kami. Amen. Selamat Hari Sabat lalu selamat betemu ngagai semua bala kitai menyadi dalam Tuhan. Ubah tema aku pagi tu iya nya bertema enggau pun pejalai pengidup. Sebedau nya aram ku ngiring kitai sampi dalam sampi kitai. Petara Apai kami ti takhta dalam kerajaan syurga. Puji nama Nuan Tuhan ti madu tinggi. Laban Nuan pun pengidup kami. Nuan ga Tuhan ti ulih meri pengering ngagai kami melalui kuasa Roh Kudus Nuan. Bantu kami Tuhan. Semaka kami selalu enggau Nuan. Ampun mega salah dosa kami. Alam nama Yesus Kristus ti nyadi Juruselamat kami. Amin. Bala menyadi dalam Tuhan. Utai ke tanya kitai dalam pengidup kitai iya nya tentang pun pejalai pengidup. Nama kebuah pun pejalai pengidup tu penting amai dalam pengidup kitai? Laban nitihka penemu ti diberi iya nya enti pejalai pengidup kitai betul kitai. Ulih tercapai ke utai diangan kitai. Iya nya cherita tu baka utai dipadah ataupun siti cherita iya nya Nabi Amit iya nanya indai iya. Nama utai ke deka kitai dalam pejalai pengidup kitai. Dia tadi dalam sebuah cherita tu tadi, anak mit tu nanya indai iya. Maya sida iya benung berjalai trip sida iya tadi, iya nanya beketu ke iya, Indai ku iya, udah datai dia ka kitai ataupun udah datai kitai indai ku iya. Jadi soalan ataupun soal tanya tu. Nya meh utai ti tanya anak mit ke kitai indai maya sida iya agi mit sebaka kitai nentuka jalai ke panjai. Nya meh utai ti bersabar alam pejalai ke panjai awakka kitai agi ngaga gaga alam trip pengidup kitai dalam dunya tu. Jenis pejalai alam pengidup kitai mensia. Bisi orang minta dalam pengidup sida iya awakka umur panjai. Bisi mega orang minta dalam pengidup iya awakka iya berjaya alam karya iya. Bisi mega orang minta dalam pengidup iya awakka semua pejalai pengidup iya lurus. Lalu bisi mega orang minta dalam pejalai pengidup iya, iya nya awakka sida iya teguh dalam pengarap sida iya. Jadi bela menyadi dalam Tuhan pun pejalai pengidup tu ke ditemu kitai iya nya aku ke enggau perkongsian iya tentang pejalai alam pengarap kitai. Pejalai alam pengarap kitai. Iya nya meh pejalai ti lebih ari kita melancung. Lalu pejalai ke pengidup ti panjai ti ngasuh kitai nemu alam nya. Kitai meda chunto iya Peter maya iya minta bejalai di atas ai enggau Yesus Kristus. Iman iya, pengarap iya. Sehingga nya tadi mula-mula iya bejalai atas ai baka Yesus Kristus. Tang laban dalam pemikiran iya agi kekang nya meh ngasuh iya tegelam. Tenggelam lalu dia iya minta saup Yesus Kristus. Jadi dalam pengarap kitai alam pengarap ataupun pejalai alam pengarap kitai mega iya madahka kitai beketu ke iya. Terus bisi pengarap alam nama aja pengidup laban Yesus bisi enggau nuan. Iya berjanji, ku iya, Aku enggai sekali-kali ninggalka kita tauka ngelengkaka kita. Dalam Buku Ibrani 15 ayat 13 ayat 5. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, iya nya dalam Buku Ibrani 13 ayat 5 ataupun Hebrew 13 ayat kelima. Dia Petara meri peluang, dia Petara meri pengidup ngagai kitai. Dalam jaku iya tadi ku iya, Aku enggai sekali-kali ninggalka kita, ku iya, tauka ngelengkaka kita. Nyadi bala menyadi dalam Tuhan, tu janji Tuhan ngagai kitai. Tu peneka Tuhan dalam pengidup kitai. Nya meh kebuah kitai meda dalam pun pejalai pengidup kitai, kitai ka ngubah ataupun kitai ke mai alam pengarap kitai. Bala menyadi dalam Tuhan. Alam pengarap alam pengidup kitai. Iya nya siti utai dipalik kitai tauka pemeda kitai dikumbai iya pertama tu malik mih ke perubahan ke mit. Laban ukai perubahan ke jampat. Jadi reti nya tadi bala menyadi dalam pengidup kitai pia mega pejalai dalam pengidup kitai pun pejalai pengidup kitai iya mesti belabuh ari utai ke mit. Dalam pengarap kitai. Nya meh kebuah iya kitai meda ari mit sampai ke tuai dia nuan nemu reti dalam iman ataupun pengarap kitai. Lalu pia mega dia jaku ngan kitai beketu mega ari utai ke mit. Iya ngasuh kitai bepegai meh rat-rat setiap jam sereta barap penuh ungkup masa depan nuan. Reti nya tadi, nuan enda ulih bepisah ari Tuhan. Nuan mesti semak enggau Tuhan selalu. Lalu pia mega nuan nya tadi. Nitihka Tuhan da pengidup nuan. Nya iya madah bepegai meh rat-rat tu. Nama tuju dalam bepegai rat tu bala menyadi dalam Tuhan? Iya nya siti nya tadi. Laban Allah Taala enggai lengka nuan. Laban Allah Taala reti nya tadi sayau ke nuan. Nya meh iya madah bepegai meh rat-rat tu tadi. Keduai bala menyadi. Maya kitai bepegai rat enggau Tuhan, kuasa sida Iblis enda mudah ngelabuhka kitai. Laban Iblis takut ke Tuhan. Iblis tu tadi enda ulih ngelaban kuasa Tuhan tu. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, nya meh kebuah iya bepegai rat dalam Tuhan tu. Bepegai meh rat dalam Tuhan tu bala menyadi. Mega ti sebagai kunchi, kunchi kejayaan dalam pengidup kitai. Laban kitai manusia sehari tu berubah jaku kitai. Pagila lusa pengidup kitai ataupun kitai enda nemu nama utai ti nyadi enggau kitai. Jadi enti kitai bepegai rat enggau Tuhan setiap masa, bai pengidup bai kematian kitai nya tadi iya nya dalam tangan Tuhan. Nya meh kebuah kitai meda orang ti bepegai rat enggau Tuhan chunto Abraham kitai meda. Nama kejayaan Abraham dalam pengidup iya? Chunto nya tadi kitai meda Musa nya tadi bepegai rat enggau Tuhan. Nama kejayaan sida tu? Jadi reti nya tadi. Walaupun kitai mensia biasa, walaupun nuan ngaku nya tadi orang ke bedosa, tang laban sida nya sebagai chunto kitai. Sida mega bedosa baka kitai, ngaga penyalah tang bepegai rat nya tadi ngasuh sida iya berjaya. Lalu kitai meda bekeni ku Allah Taala madahka Abraham, Abraham ku iya. Laban iman pengarap nuan, maka nuan ka ngembuan penyucu ataupun penurun baka pasir di tebing tasik. Kitai meda kuasa Allah Taala tu. Tu meh tuju Allah Taala ngagai kitai. Ketiga bala menyadi ku iya, laban perubahan enda mudah sigi amai dalam pengidup kitai. Enda mudah iya kitai enti kitai ngembuan ataupun daging kitai agi kering lalu kitai bedau ulih diau dalam roh Allah Taala ataupun roh kudus tu susah kitai. Nya meh terjadi ngagai bala menyadi kitai. Ukai sida enggai. Ukai sida iya nya tadi ke ngaga penyai. Tang laban nafsu sida agi kuat. Tang bala menyadi dalam Tuhan. Siapa meh endur kitai engka pengarap kitai. Siapa meh ulih bantu kitai. Siapa meh ulih beri pemenang ngagai kitai. Iya nya. Hanya dalam Tuhan tu. Laban perubahan enda mudah. Dia Petara bersabar dalam pengidup kitai. Nya meh kebuah Yesus Kristus sebedau datai diatu laban iya agi sayau ke kitai manusia. Iya agi beri peluang ngagai kitai manusia. Endur nya tadi iya ke nyelamat kitai. Meda kitai dalam satu ataupun buku John 3:16 iya madah kitai enti enda penyayau ke besai amai iya enda datai ke dunya tu. Iya enda mati di kayu salib laban pengasih ke kitai besai amai. Iya enggai ngasuh kitai tinggal, iya enggai ngasuh kitai labuh. Tang reti tadi. Iya ke nyelamatka kitai. Bala menyadi dalam Tuhan, reti pengidup kitai, reti Petara nya tadi besai amai pengasih kitai, penyinu Iya lalu Iya enggai lengka kitai. Laban perubahan enda mudah sigi amai bala menyadi. Nadai siku kitai mensia ke sekena, nadai siku kitai mensia ke manah. Tang iya meri peluang ngagai kitai. Iya nya didik kitai ngajar kitai pengidup enda semudah iya. Nya meh kebuah iya ketu ngagai kitai ke iya. Kitai perlu bepikir dulu ungkup diri empu. Lebih agi maya kitai ka menyerah nya pengidup kitai. Tang setiap kemenangan amat pen iya mit tang iya bantu kitai lebih manah agi ungkup mansang sereta tetemu ke lebih mayuh pengidup ataupun peneka Allah Taala maya ataupun masa depan kitai. Nya meh kebuah iya menyadi. Nama kebuah kesaksian tu penting amai. Personal witnessing ku orang ataupun kesaksian peribadi tu. Nama kebuah iya lebih mujarab agi maya kitai ngaga perkongsian maya kitai ngaga pengabaran Injil. Laban melalui pengalaman kitai, melalui kehidupan ti dilalui kitai. Nya meh ulih meransang ke kitai jadi orang ke sekena, ke manah, ke sempurna lalu pia mega jadi manusia ke bepengalaman endur kitai ngaga perkongsian ungkup orang bukai. Suah amai kitai pikir pengidup Kristian nya pedih. Tang bala menyadi nama ke manah kitai. Pengidup Kristian tu ngajarka kitai ketu ke iya. Tang aku beterima kasih ngagai Tuhan laban kitai ukai diri empu kitai. Tang diatu ku iya madah, kitai barapka Tuhan Yesus Kristus sesiku diau sereta penyerah ke amai meda pengidup ari pun sampai ke ujung pejalai pengidup kitai. Bala menyadi kitai perati ke bekeni setiap kitai nya tadi iya nya ngembuan pengalaman ti berbeda. Ngembuan pengidup ti berbeda. Bisi Petara ngangau sida iya tadi lalu pengidup sida iya. Maya umur sida tuai kitai meda kadang-kadang kitai ngasai enda adil dalam pengidup kitai. Nama kebuah iya laban iya da tuai kadang-kadang iya nerima Tuhan. Tang bala menyadi Tuhan setia enggau adil. Bisi mega orang datai ngagai Tuhan dalam pengarap sida iya, dalam pejalai pengidup sida iya pun pejalai pengidup sida iya. Iya nya maya sida sakit, dia meh Petara ngangau sida iya sebagai umat iya. Dia meh Petara ngangau iya nya tadi dalam pengidup iya nitihka Allah Taala. Bala menyadi dalam Tuhan, Petara bisi perancangan dalam pengidup kitai. Tauka perancangan nya mudah, tauka pedih, tang dalam perancangan nya ti Tuhan Iya bisi pengidup ke manah agi ngagai kitai. Lalu pia mega kitai meda bekeni ga Yesus Kristus tu ingat nuan enggau aku bala menyadi. Amat pen kitai manusia ke bedosa, kitai ke ngelaban tang dia Petara meri peluang ngagai kitai seperti dalam 2 Korintius 6 ayat kedua iya madah ke tu ke iya. Maya aku perkenan ke nuan ku iya. Diatu ku iya aku dinga sampi nuan. Diatu ku iya aku nyedia penyelamat ke nuan. Nyadi datai meh bala menyadi Tuhan laban Allah Taala muka jalai ke kitai. Reti nya tadi kitai meda. Ari mit sampai ke besai, iya nemu siapa orang ke diselamatka iya. Iya nemu utai kekurangan dalam pengidup kitai. Tang iya meri peluang tu ngagai kitai. Awakka kitai nya tadi ulih diselamatka iya. Nya fokus Tuhan dalam pengidup kitai. Bayangka ditu ataupun ditu kitai meda iya. Suah amai ku memikir pengidup Kristian nya pedih. Tang sebenar iya bala menyadi Tuhan. Pengidup Kristian tu meh ke paling manah, ke paling mudah. Laban Yesus Kristus ngempu semua utai nya. Yesus Kristus ngempu bepun semua utai nya dalam pengidup kitai. Kitai meda penuduk iya di kerajaan syurga. Lalu iya nurunka penuduk nya tadi, nurunka dunya tu. Chara nurunka dunya tu tadi iya diada oleh siku negara laban iya ke nyelamatka kitai. Lalu pia mega dalam pengidup dalam dunya tu iya sipit pemedih, penyusah, pemerinsa enggau berbagai iya tang iya ke nyelamat pengidup kitai manusia. Jadi bala menyadi dalam Tuhan berunding kitai sehari tu kelebih agi taun 2022 tu awakka kitai ngembuan azam ke baru. Iya nya jadi Kristian ataupun pun pejalai pengidup nuan enggau pengarap tu. Laban nadai manusia sempurna tang Allah Taala ngasuh kitai jadi manusia ke sempurna. Iya nemu pengelemi kitai. Lalu pia mega kitai meda bekeni gia pun pejalai pengidup kitai. Sebaka ataupun ulih mai pemenang ngagai kitai. Ingat kitai cherita Enok. Enok setia bejalai enggau Tuhan. Nama pengujung lalu pengidup Enok? Dia ai madah ngagai kitai begitu ke iya. Enok idup datai ngagai umur 365 taun. Iya diau begulai sejalai enggau Allah Taala. Lalu udah nya iya lesap. Laban Allah Taala ngambi iya. Dalam Filipi 5 ayat 23 sampai 24 tu, ngingatka kitai bala menyadi dalam Tuhan. Enok baka nuan enggau aku. Tang iya setia, tang iya begulai diau begulai enggau Tuhan. Dia Allah Taala ngambi pengidup kitai manusia laban Iya ke mai kitai ngagai menua ti disedia Iya. Disedia Tuhan ungkup nuan enggau aku bala menyadi. Jaku pengingat ungkup semua bala kitai ke hari Sabat tu. Iya madah, Lalu aku nemu Allah Taala ke udah ngepunka pengawa ti badas Tu ba kita, ku iya, deka muka pengawa nya lebuh Hari Yesus Kristus ila. Filipi 1 ayat 6 iya madah kitai, Laban Iya nemu, ataupun Allah Taala nemu, Iya udah ngepun pengawa ti badas ke kitai, deka muka pengawa nya lebuh Hari Yesus Kristus. Semoga Petara merekatka kitai awakka enggau jaku tu enggau peransang pengidup tu iya nya pun pejalai pengidup kitai. Bertuai meh ngagai Allah Taala laban hanya orang ti bertuai dalam Allah Taala iya ke bulih pemenang, iya ke berjaya dalam pengidup iya. Semoga Tuhan berkat. Baka indu ba telaga aku ngiga utai kena ngasuh kenyang. Tang aku ninga Jesus ngangau nyau meh nuan ba telaga aku. Nuh ke mangku aku oh Tuhan. Arang agi ngansuh ku aus. Beri meh ku roti surga sampai kenyang. Isi penuh meh mangku aku Tuhan. Mayuh. Aram kita besampi. Petara Apai kami ti betata dalam kerajaan syurga. Lemai tu Tuhan kami berasa besyukur ataupun pagi tu Tuhan. Kami berasa besyukur atas pengidup ti diberi nuan ngagai kami. Nuan udah nunjukka pun pejalai pengidup. Iya nya utai ke paling badas da pengidup kami iya nya terus beriman ngagai nuan Tuhan. Enti Abraham ulih berjaya, kami mega ulih berjaya Tuhan laban pengasih nuan sama enggau kami. Pengerindu nuan sama sebaka Tuhan da pengidup kami. Jadi Tuhan awakka pelajar tu ulih bantu kami, ulih ngingatka kami. Laban kami kadang-kadang degil pengidup kami ngasai diri empu enggau penyalah jadi kami ngasai bahawa semua utai nya enda ulih diubah nuan. Nah Tuhan terima kasih laban nuan agi sayau nuan agi ngubah pengidup kami. Awakka kami ti sempurna nyema nuan Tuhan. Meri mih kuasa Roh Kudus nuan, meri mih pengampunan. Laban semua tu kami serah dalam nama Yesus Kristus sebagai Juruselamat kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka semaya online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari ke enggau awak ke bukai. Tuhan merekat kitai semua.